Ini lebih enak banget sumpah, padet. Beli mahal dikit. Oh, masih ada. Woi. Kita gaskan dan nikmatin nyoret kali ini dengan knalpot baru buat ZZ nya. Let's go. Emang karakternya apa ya? Gue suka aja sih. Agak digeber dikit bang. Let's go bang. Oke bosku, siap. Awas, awas, awas. Padat, jadi nggak bisa terlalu ngebut ya guys. Tuh depannya udah pada rawame pol kayak gitu. Woi, ada yang mogok. Downshift. Oke. Oke. Anjay. Yang bikin enak sih itu sih semua. Tapi kalau emang dibilang yang ini rada ini ya guys, apa? Rada teriak dikit gitu loh. Ya mungkin karena pendek gitu kan. Soalnya kalau yang lama gua pakai itu kan panjang tuh. Jadinya suaranya kan lebih ngadem banget gitu. Terus teriak-teriaknya tuh kurang ya. Ini lebih enak banget sumpah, padet. Terus ngisi. Terus apa lagi ya? Gitu-gitu udah pokoknya cuy. Kalau dimainin pakai quick shift lebih enak lagi sumpah. Anjay. Bentar. Ini kameranya masih ada kan? Oh masih. Anjir, enak cuy. Oh, di sini jalannya halus. Sumpah, overall asik. Feelnya sih dapet sumpah. Jadi ya setelah gue lepas kenapa tak Krapovic gue yang lama, yang New Ninja Eva itu laku berapa sih itu kemarin? 3 jutaan sekian ya guys. Terus gue tambahin lagi buat beli ini dapat 6 jutaan ya. Ya udah, nggak apa-apa sih, worth it. Yang penting kita tuh mencari sesuatu yang sesuai dengan keinginan hati ya guys. Coba kita masuk ke tol ya, jalan tol Bali Mandara ya. Terus ya udah, nggak apa-apa deh, beli mahal dikit
Oh, masih ada. masih ada. Teriaknya asoy. Lebih dapet, lebih enak gitu guys. Oke. So, gini guys, kamera masih ada ya. Asik. Masukin gigi itu rasanya lebih apa ya, lebih ngena gitu loh. Kalau yang lama kan biasa-biasa aja sih, gak terlalu menggetarkan hati ya, asik. Tapi ya, tapi karakternya dia lebih short ya, lebih pendek ya, jadi lebih masuk, lebih enak aja. Ini apalagi ZX-nya cuma ZX standar tanah aja guys. Wih, anginnya kenceng bener di sini cuy. Alhamdulillah. Murah rai. Wah, ada pesawat. Buat santai kan, sumpah lebih enak cuy. Weh, lautnya airnya habis. Sekalian nyanset nih guys, nyanset. Anjay. Ya, lebih teriak juga sih, so nggak terlalu adem juga sih sebenarnya. Jadi kayak kalau buat santai adem, dapet, terus digeber pun, disentek pun dia teriak juga gitu loh. Wush, welcome to the club guys. Ya, macet ini cuy. Nah, dan kesimpulannya buat gue sih yang pernah nyobain knalpot gue yang lama dan yang baru ini, ternyata sih berbedanya sih signifikan banget guys. Kalau ditanya enakan mana, enakan inilah ya guys. Ternyata yang ori itu lebih enak. Ya meskipun sebelumnya itu ori juga, cuman ya kan di custom, inline-nya di custom dan lebih panjang sih. Tapi emang jujur sih guys, gue Aero ProRes tuh suka juga karakternya tuh garang banget, gahar gitu. Cuman nah itu dah pengalaman gue yang sudah gue alamin nih sejujur-jujurnya cuy. Gue ketika lu pakai di jalan-jalan santai kayak gini, ini tuh gokil sih, suaranya enak. Terus cuman ketika, karena di Bali ya, di Bali itu kalau mau San Mauri kan, kalau nggak ke Kintamani, ke Bedugul gitu-gitu guys ya, ya otomatis kan mereka pegunungan lah guys, jadi harus nanjak. Nah waktu itulah
ketika gue pakai ProRace, Aero ProRace itu entah kenapa motor gue yang soak atau gimana, itu kayak rada ngempos gitu loh. Maksudnya dia ditarik gasnya itu nggak ngisi guys, jadi gue otomatis harus pakai gigi bawah terus, gigi 1 2 3 1 2 3 gitu, dan akhirnya lama-kelamaan overheat. Nah itu guys, jadi seringan gue pakai Aero ProRace jadi overheat si ZT gue, makanya gue copot aja cuy. Tapi kalau buat jalan santai di perkotaan kayak gini nih, sumpah itu enak banget sumpah guys. Atau gini aja ya, harus beli 2 ya. Akramavic dan Aero ProRace gitu anjir, sumpah cuy. Ada aja sih. Nah itu dia sedikit apa ya, sharing aja sih yang pernah gua alamin. Mungkin ada motor gua ZX jadul, ZX25 yang lama ya, mungkin bisa jadi kayak gitu ya. Atau cuman gua aja yang ngalamin yang semuanya enggak, bisa jadi ya. Apalagi mungkin ini kali ya settingannya ya guys. Ini kan ZX gua nggak di setting apa-apa tuh. Setting ECU kagak, nggak tambahin apapun gitu kan, standar pon. Ya mungkin kurang masuk aja guys. Jadi nggak ngisi itu tenaganya. Enaknya sih pas gitu ya. Pas masuk gigi upshift downshift gitu cuy, itu lebih mengena gitu, lebih maknyes gitu loh. Anjir, apa lagi maknyes tuh daripada knalpot gue sebelumnya ya. Oh kan, oke guys, jadi begitulah vlog gua kali ini, nyobain knalpot baru buat CZ-nya. Ini sih lebih gokil ya, lebih enak ya guys ya, dibandingkan knalpot yang lama. Tapi nggak apa-apa deh, tambah juga ada motor ya guys. Apalagi dapatnya harga second, anjir. Second masih mulus, auto bungkus, mantap sih. Oke guys, gitu aja vlog gua. Thank you buat teman-teman yang sudah nonton cuy. Semoga selalu dilancarkan apa yang teman-teman inginkan, dan gue juga terutama. Dan jangan lupa supportnya guys, like, subscribe, dan see you in the next video guys. Bye. Peace.